Amma, Eskender ağa, menim bilgenime köre, elbette, bu, işte, Frenkistan delegeleri kelse Qırımğa, bu Frenkistannıñ resmiy pozitsiyası degil de, bu ayrı, bu insanlarnıñ pozitsiyası, doğrumı? Ebet, ebet, men öyle şey aytqan estigen edim. Ebet, bu resmiy delegatsiya degil. Siz bilesiz ki, bu Tyerri Mariani, o, ebet, Avropa parlamentosınıñ azası ola, aman, o, Frenkistannıñ sağ siyasetin, sağ, ultra sağ siyasetin, siyaset firqasınıñ azası ola ve o, rus tarafdarı ola Frenkistanda ve bütün Avropada. Onıñ içün olar isteyler kelmege ve menim men yaqın zamanlarda bizim tış Ukraina tış nazirliginiñ temsilcileri ve bu temsilcilerniñ arasında birinci muavini Emine Ceppar körüşüv yaptı bu elçisinen, Frenkistan elçisinen. A, siz de anda ediñiz, e? Yoq, men anda iştirak etmedim, çünki bu resmiy, resmiy körüşüv. A, e, añladım, aha. Ve bu, bu delegatsiya aqqında köterdiler meseleni. Ve, ebet, bu Tyerri Mariani Avropanıñ parlamentosınıñ azası ola, olsa da, Aman resmiy Avropanıñ fikiri ve resmiy Frenkistannıñ fikiri ve pozitsiyanı köstermey. Onıñ içün, men belesem, Frenkistan taraftan olar bir reaktsiya olacaq yaqın zamanda, çünki bu doğru degil, bu sanktsiyağa qarşı, Avropanıñ sanktsiyalarğa qarşı şeyler yapalar olar. No, siz bilesiz, Rusiye bu taraftan çoq şey çalışa, em aqlında bar, Alternativa dlâ Germaniyi firqasından iştirak etken ediler, Almaniyadan ve Frenkistandan, başqa memleket, Avropanıñ memleketlerden olar isteyler köstermege bütün Rusiyağa, mına, köresiz ki, sanktsiyalar yoq, mına, Avropadan keleler bizge, iştirak eteler ve resmiyleşmek ve ya da legitimizatsiya yapmaq içün böyle öyle plebistsitni, qanunsız plebistsitni olar köstermege isteyler.